Bu videomuzda sarma işlemini yaparken yapılan hatalardan bahsedeceğiz. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Bu arada 1000 aboneye geçtik. Katıl butonu falan açıldı, hepsi açıldı. Bizi destekleyebilirsiniz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Öncelikle yapılan en büyük hata tüm seçimi. Şöyle elimde örnek bir tütün var. Şöyle yakından göstereyim. Wisconsin'in Blue tütünü bu. Şöyle gördüğünüz gibi tütün içinde bazı fazla parçalar var. Bunları ayıklamamız gerekiyor. Tahta çıkıyor mesela bazen. Sap. Şöyle. Eğer bunları ayıklamazsak sigara yol alıyor. Ve düzensiz bir şekilde yanıyor. Buna dikkat etmeliyiz. Sonrasında en çok yapılan hata böyle büyük TAP sattığı tütünler oluyor. Büyük nasıl diyeyim 300 gram 500 gram paketler oluyor. Eğer bunları alıp çabuk bitirmezseniz ilk önce tütün böyle çıkıyor. Gördüğünüz gibi şöyle. Sonrasında bu tütün kullandıkça, hava aldıkça, nem aldıkça, nemsizlikten sonra kurudukça toz olmaya başlıyor. Kum gibi oluyor. Ve kötü bir hal alıyor. İçeceğiniz miktarda tütün alın. Kullanabileceğiniz miktarda. Yoksa tütün toz oluyor ve kötü oluyor. Sonrasında kağıt seçimi. Gördüğünüz gibi kağıtlarımız var. Size en uygun kağıt hangisi onu seçin. Benim tavsiyem ise şu brown kağıtlar. Bir tane açık var, göstereyim bunu. Şöyle brown kağıdımız var. Kahverengi kağıt. Benim tavsiyem size. Bu kimyasal işlem görmediği için klorsuzdur. Şöyle yakından göstereyim. Bu kağıt en iyisidir. İçimde hiç sorun yaşamazsınız. Ağızda kağıt tadı bırakmaz. Diğer bir kağıt tavsiyem ise şu organik hem kağıtlar var. Orijinalini bulursanız onları alabilirsiniz. Şu beyaz kağıda hiç bulaşmayın. Şöyle beyaz, Ortobin'in beyaz kağıdı var. Bunlar bayağı kötü kağıt. İçtiğiniz zaman A4 kağıt tadı geliyor. Ve hiçbir zevk almıyorsunuz. Zaten çoğu kağıt sahteleşti artık. Kağıtların özellikle gringo kağıtları. Orijinali şu anda Türkiye'de yok. Hepsi sahte diyebilirim. Sonra bunu yaptıktan sonra kağıdımızı seçtikten sonra sarma işlemine geçeceğiz. Şöyle makinamız var. Bunun 110 milimlikleri de var. Bu 70 milimlik. Yani bu makine bu kağıda göre. Gördüğünüz gibi şöyle boyunu gösterelim. Bu kağıda göre. Bunu sarabilirsiniz. Bizim yaptığımız yöntemler var birkaç tane. Onlarla yapabilirsiniz. Videolar izleyebilirsiniz. Sarma teknikleri var. Mesela şöyle bu kağıt. Tam buna göre uygun olarak kağıt. Bunun bir de büyükleri de var şöyle. Şu kağıtlar için. 110 milimlik diye geçiyor onlar. Onlardan alıp kullanabilirsiniz. Şöyle makineyi göstereyim yakından. Bunun tanıtım videosu var. Onu da izleyebilirsiniz. Elle sarabilirsiniz. Hazır konular var böyle. Yapıştırılmış. Şöyle. Göstereyim. Şöyle hazır tüpler var böyle. Biz bunun videosunu da yaptık. Onları da izleyin. Öyle sarabilirsiniz. Şöyle hazır tüpler satılıyor. Altılı paket, 12'li paket şöyle. Doldurma tüpleri var. Oradan doldurabilirsiniz. Şöyle bir aparat da yapmış. Biz böyle bizim kağıttan yaptığımız gibi yapabilirsiniz. Bunun videosu var. Onlar gibi yapabilirsiniz. Ya da satın alabilirsiniz. Satılıyor internette. Onlardan bulabilirsiniz. Elle saracaksanız dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Şöyle yakından göstereyim. Diyelim ki sarmayı bitirdiniz. Şöyle diyelim sigaramızı sardık böyle. Şöyle kapatayım onu şöyle. Diyelim bunun içi dolu olsun. Böyle sardık. Ve sigaramızı bitirdik şimdi. En sonunda zıvanayı ya da filtreyi koyacağız. Eğer siz bu zıvanayı şöyle bu zıvanayı şöyle netleşsin. Bu zıvanayı eğer çok bastırırsanız, ileri doğru ittirirseniz, şöyle sıkışırsa buradan duman gelmez. Duman burada boğulur, nem yapar ve zıvana ve filtreyi ıslatır. Eğer çok bol bırakırsanız da dökülme yapar. Sararken de aynı şekilde ne çok sıkı ne çok gevşek. Eğer çok sıkı sararsanız dediğim işlem gibi burada şu kısımda buharlaşma olur, nem olur. Hiç tat gelmez, duman gelmez. Eğer gevşek sararsanız, çok bol ve gevşek sararsanız
Çok gevşek ve bol sararsanız sigarayı, o zaman da yağ olur. Yani buradan yanar. Şöyle yandan yanmaya başlar. Duman hiç gelmez ve iğrenç bir tat alır. Sigarayı dediğimiz gibi, eğer tam yeni başladıysanız makineyle başlayın. Makineyi tam sardıktan sonra elle sarmaya geçebilirsiniz. Ya da elle sarmayı da deneyebilirsiniz. Ama dediğim gibi bu alışma sürecinde geçiyor. Sigaramızı ne çok bol ne çok gevşek sarmamız gerekiyor. Tam kıvamında. Filtremizi iyi seçmemiz gerekiyor. Mesela bakın böyle bir filtremiz var. Böyle. Sünger filtremiz. Kömürlüdür bu filtre. Karbon filtre yani. Diğer tam beyaz filtreler de, onları seçebilirsiniz. Diyelim ki bütün işlemleri yaptınız, bitirdiniz. Sigarayı ateşlemek için de şöyle 2 tane çakmağım var. Böyle çakmak kullanmayın düz yanan. Böyle torçlu, pürmüzlü çakmak kullanın. Bunlar sigaranın sadece yakmanız istediğiniz yeri yakar. Şu tarafı mesela diyeyim. Bununla yaktığınız zaman sadece burayı yakar. Ama bununla yakarsanız yan tarafı da yakacağı için fazlalıklı sigaranız yağ alır. Yağ alma işlemi yapar. O yüzden her zaman torç çakmak kullanın. Yani pürmüzlü çakmak yani kullanın. Başka ne kaldı? Evet, bu benim mesela hazırladığım, şu kağıttan yaptım, ikili birleştirdim. Bunun videosunu da yapmıştım. Şöyle bu kağıda kalıp olarak koyuyorum ki böyle rahat rahat dursun diye. Şöyle doluma hazır bir, şuradan göstereyim. Doluma hazır bir tüp. Bunun mesela şuradan ağzı dolumu var. Buradan böyle koyduğumuzda şöyle tüpümüzü de buradan ilave ederek şöyle bir çubuğumuz da var. Çubuğumuzla içini dolduruyoruz. Çok fazla basmadan, sigarayı boğmadan dolduruyoruz. Evet, videomuz bu kadardı. Sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Merak ettikleriniz varsa Instagram'dan hesabımızdan sorabilirsiniz. İyi günler dileriz.